Vosika chikloni phai ingkora hinia ni adap apor malom imfala rong sopi ke parlo en bolzang angkang along pang thek thek the bang phuatum Assam Rifles atuma phan men heliamu ke paklo ke tang thiba jok bang hinia bang phu sodak pen aringa hu ke sonang heliamu ke ro pen aringa hu ke so dona bang phuatuma phan tong sekot pen sekelang hem an ponsi medical treatment piponlo hala hele pen ke teng thengvek adimaklong an raikom sai khiatum ka humri padoponlo labang so ka humri damalong kiri ka kurga sai deng ponlo la solong isi INSAS light machine gun sidami raikom sai khiatum chepari deng ponlo kidam tang bo sika chiklo ni phai criner keblaben krisi kebar ni kang sam apora hutsidami pang thek thek the bang photum Indian Army Assam Rifle atuma phan kanto sabala pen chingmang arong atung sai ki claim bomb apora hut pachini ne pin pen heliamu ke abdun thabajok inoda bang phu areng hu sonanglo tong sekot pen laima khong military hospital along an ponsi se langponlo la sona ki sung chimit me pina jok ke pang sam ji phan pura ke dam tang urmia ni Manipur government hin pen ni pho pharman pakam thusi vosik ni phai inkora pho ni an Manipur along internet kang haponji aphan hukum piponlo data services etami longri alo soluk sodak atomon ke do boma jok ing hapon cheklo Pinpur dami Manipur along ria long lapuson soluk sodak atumon ke jablong poplaki ke damtang adwa chiklo ni phai ke thomani all tribal students union mati ATSU ahin pen kache songar mu kache jeng along kache bohong kache theng ke dokok ajoinilo ATSU pen kache song padopon nang kok laki jesamet meje akhayatum aphan scheduled tribes mati ST along amen ke parlo aputhak chidon dundi pu angthe kache baklang pon aphan lo National Desk Report, Karbi Anglong Live.